Awle, nan zaten ka lo hmuak leh sal, tu hi expression 22nak kan thleng ih, tuni kan zir dingmi hi lo lamte le tawite a si nain na theih hrih lomi a si ahcun a thar a si mai ti. Ok, tuni kan zir dingmi cu pick your poison. Pick your poison. A pronunciation hi amah pahpah vek ih kan von siar a si le, pick your poison. Pick your poison ti a si nain kan von ṭong suak taktak tikah tio. Pick your ti nawn loin YOUR kha YER, year. Pick your, pick your poison ti ding aw. Pick your poison. Pick your poison kan von ti ve tein kan thinlung ah ziang ha rung lang ti a si le, hi cu thil ṭha lo lam si cia cia kan ti tio. Ziangahtile poison ti cu tur tinak si cu maw? Cun thih si ti tlan kan ko ih ti. Himi hi thil ṭha lo lam ding lawnglawng ah kan ruat ih a dik lo maw? Pick your poison timi hi thil ṭha khalah tampi a hmannak um maw? Mirang pawl in ni tini an hman reromi an ṭong tual leng lar zetmi pakhat a si maw? Cun pick your poison timi hi thil ṭha khalah tampi a hmannak um kan ti vekin thil ṭha lo lam khalah tampi hmannak ding a um lala maw? Ṭhimnak ah, zu dawr ti vek, bar ti vek kan feh caan khalah a hman theih. Ṭhimnak ah zu dawr ah nan va feh ding ih ti, nan va thleng ding ih zu in ding kha tampi palang an rak toh khelkhel tio. Na zoh rero ih, ziangmi ha ka in ding aw? Vodka maw, tequila maw, cocktail ha ka in ding ti na zoh rero lai ah, dawrkiltu pa in, pick your poison. Na duhmi mi kha hril aw. Cuvek ṭhiamṭhiam in pick your poison timi hi thil ṭha khalah tampi kan hmang maw? Ṭhimnak ah na fale pawl thawn dawr ah nan va feh ding ti, dawr ah nan va feh ih, candy tio, na fale in candy kha an lei duh. Dawr nan va thleng ih candy tampi an ret. Na fale pawl khan, khuimi bik ha kan lak ti an thei lo ti, an zoh rero lai ah nangmah khan pick your poison. Nan duhmi mi kha, na duhmi mi kha hril aw, na von tinak maw? Ok, cuti a si le kan thiam thei dingah ruat sehla tio, tuini ta cu a tawi pami. Ih pick your poison timi hi idiom a si lo maw? Idiom tla a si lo, expression pakhat ve mai a si. Kan thiam hrih lomi si ahcun by heart mai ding si ko. Pick your poison ti, pick your poison. Ok, kan fiang sinsin theinak dingah example kan von ngai bet ding ih next lesson ah kan tong aw sal ding aw. Bye bye. Ooh, these all look good. Pick your poison. I'll have the peanut butter cookies. Good. I want the triple chocolate. Ooh, these all look good. Pick your poison. I'll have the peanut butter cookies. Good. I want the triple chocolate.